El número de parados en Galicia baja algo más de un 1%. Durante el mes que acaba de terminar, 2.930 personas encontraron un trabajo, mientras que 258.000 permanecen a la espera. no mes de agosto en Galicia descendo paro. Eh, por contra de lo que ocurre en no Conxunto do Estado español, el paro se incrementó neste este mes de agosto. Se incrementó en un estado en un 0,8% mientras que en Galicia tenemos un descenso de preto de 3.000 personas, lo cual supone en términos relativos un 1,1. En toda España el número de parados se situó al finalizar agosto en 4.625.634 personas tras subir en el mes de agosto en 38.179 desempleados, algo que contrasta también con la subida de inscripciones en la Seguridad Social en Galicia. somos a comunidade autónoma dentro do conxunto do Estado español que máis incrementa a afiliación. A afiliación incrementa en Galicia por contra do Estado que tamén descende, descende a afiliación. E, fai seis anos, desde o ano 2006, o paro non descendía en agosto en Galicia e a maior, o maior descenso, a maior baixada desde o ano 1998. Del total de parados registrados en Galicia en agosto, 126.000 son hombres, mientras que 131.000 son mujeres. También desciende el desempleo entre los menores de 25 años. Seguimos a decir que as valoracións do paro téñense que facer ao final do ano, que cando se mira toda a evolución, posto que non podemos esquecer que agosto é un mes que ten un marcado componente tamén estacional. En un mes de verano, pero no podemos desear de decir que evidentemente pues nos estamos a comportar mejor que el conjunto de Estado y mejor que prácticamente que el resto de todas las autonomías. Por sectores, el paro aumenta únicamente en la agricultura. En cuanto a las provincias, el mayor descenso se ha registrado en Lugo. Pontevedra es la tercera provincia gallega donde el paro ha caído más. Actualmente hay 102.000 personas que buscan un trabajo.